Hunak le akuyong chocho. Reta kik, reta uching. Muko reta ta gekir sa okek. Nakunang le kaskitsin chis hunil na sol, hunilik agel na sol. Yalak chipar na teli li puerta chokre. Yalak maashiwaru li siu. Mat kaangalak sa sashkawana tes po ero chakilman. Tiki usman nung kilik angel. Mat kilip la komon, pink anak eraf tiki bangkil. Kaangelan maka atakwak la komon, pi hilang chakyoke. Solon maka atakwak la komon, pi kwark chakyoke. Kaya chon, makwi la komon pi keren yusiar manak kena king kaji tak angelak. Kaya chon la la kwam sa la angel. Kutan kila na kwanak ta kaya chon si chelbak sa ili juam. Nakakwak laat mukokota le nagestiya kaya laat. Si kwang sa chon na hunak lak amolbe marak leader marak li supervisor. Mukona sikta liloal nash kebang nganar marak nash mata ni rikin. Disk angel nash bano. Makula la china tebal o kebal marak yave disay la chon sa spor halan. Laat negat sikok iru marak laat negat yokre. Tokpar tokoe. Anak lipen kakam anak kaya kunes. Angelan chikaw chimaka choking. Enak li exito marak li chabilan negataw. Anak dokalit kaya li choking. Sala kuangkilal marak salaben. Di chalok enak ano? Asal usta elk. Mak usta nakika. Matshaklik makanap. Mak ohlaga chor kin liwabay. Yalak Di chabil asal us yok si elk. Udi asal chabil kuchip yok si elk. Salit yu ameh maka tamata ni. Marak maka tersia kwe. Ut maka kita ke triumfar marak ta tau li chabis kwang. Ka gwi ban narus sol pas diskunil din kwa. Ka gwi ban nakik la nawom. La inin jena nagapatsa in cha kui lagi. Mahana in sa kalik angel marak lin na akh turin ta. Lin kwang ring kui bulak. Si kwang sa chonak lak aus leban nas pap sa khatis khunil li nakatiere. Kiere nak alikutan na kwan sa kachana usil kutang tokre. Kiere nak laat sa khung khas kitsin asal nim la kwang ki. Kiere nak chis khunil jokatis panungkil us ta ilk. Kiere nak laat khuna takwi takwi lagi ot asal tertola tsak. Kiere nak chis khunil ngajyaru tapa doktorat tau. Butula krets asagwo. Apan sa kalistiala lil. Diana kie charu nakakaula dikin la kwa mamosiet matatrua banungkit. Diana kie charu nakaperes la juam u charu nakapanu la angel. Diana kie main ka nakashibe akit banungkil lik angel. Diana kie li khokia laksat solchak. Diana kie kho charu wangat tis solbal. Kwa sut sa kanak nung daganak na ko dis khunil lik aru nakapanu. Kama li rompe cabeza na tiamare. Inkajik na ok liko piensa marlis ko chaalil salis na Kwanzut sa kalin ka kana usap anungkis. Inka na kana inkajik kwe ka charu ka ut na sa kana anungkis. Kwanzut sa kanak na sa chana lep ut na kaje karutin bano parkwangkin. Sa kastyas kaman sa kalin na kurman sa lidyo amer. Lidyo amer kwanzut sa kanak na rao na tawag na tiek. Lidyo amer mogotik taro. Chaaks eresinkil. Chaaks kampas. Lidyo amer mogokwang tachalen. Bana diskunil na skul. Marak na kulmank. Saka chena os lidyo amer. Chena os saka kampas. Naktanaw kampas. Dyan na sticharon kakamla juam. Panjorit saka nakla juam. Tok kwang. Kwang kagukin. Yocha eresinkil. Ut panjosya kwi. Nako eta hatsek. Ut pantyoshi tishkuni la kwi. Di kwan sa sutaw. Sa katskal nakta mastat pantyoshin. Na malik akhero. Tishtikib hulak. Sa ako